Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн Кубок мира иккис күнэ. Бүгүн уолаттарбыт Ариан Тютрин уонна Виктор Рассадин киирсиэхтэрэ. Уолаттарбытыгар ыалдьыттайын. Тренировка кэллибит, дьон бөҕөтө турар. Бу эмиэ шанса туралар дуу, тугуй дуу? Билетка. Здравствуйте. Привет. Тебя Сардана. Здорово. Махаса көмөлөһүн эбиэхэ. Тоқа? Барыха? Чапалаах түүнүскэ диэри үлэлээбиттэр, спортик ежедневник таһаарбыттар. Билин Сотору билин киллэриэхпит. Сырай это маннык дневниктер оҥорол сайтыгар спорт якутияны киирэҥҥит интервьюлары даҕаны сонуннары даҕаны Сайынан бу күрэхтэһии тула туох буола турарын барытын көрүөххүтүн сөп, ааҕыаххытын сөп. Хаартыскалары таһаарабыт бу күрэхтэһиигэ биһиэхэ хаһыҥтаар даҕаны элбэх фотограф үлэлээтэ, үс фотографтаахпыт эдэр фотографтар эмиэ бэйэлэрин баҕаларынан кэлэн үлэлии сылдьаллар. Вот маны видели Ди. Спорт Якутии ежедневниктара кэллилэр. Дьэ бу кэллэ, киллэрдибит Спорт Якутии ежедневниктары. Бастакы күн түмүгүн таһаарбыттар. Открытие бар. Сборная России. Бу күннээх киирсибиттэрин эмиэ схваткаларын эмиэ хоруйбуттар. Боевая ничья. Чэ бакааскалаах, чэ статьялар. Биир түүн иһигэр оҥоһуллубут ежедневник. Көрөн бу. Спорт Якутии. Журналистар көстүбэт фронт үлэһиттэрэ кэтэһэн олороллор. О, Булатен, здорово. Здорово, Яшка. О, туй бу? Пригласительно. Туохха? Ата, Пригласительнай биэрдилэр. Хатан спортивный клуб функциональный многоборье арыллыытыгар Намҥа Таарыстарым Макаровтар Жека буолан илдьэ кэллэ Айталы. Айтал, тустунан дьарыктанан да? Айтал тустунан дьарыктанар. Пока били кроссфиты илдьэр биһиэхэ. Куба уонна Япония киирсэллэр. Россия билин Турциялыын киирсэр. Давай, Витя, кыайыыны. Россия хамаандатын тахсан эрэр. Уонна Турциялыын киирсэр. Турцияны холкутук ааһара буолуо дии саныыбын. Hello. Hello. What is your name? Osman. НВК-лар манна олороллор сцена кэннигэр. Андрей, он и Дима. Виктор Рассадин, Саха Якутия. Виктор Рассадин, Russia. Борец Турции снят врачом. Таким образом, к вашему сожалению и к нашему, Рассадин бороться не будет. Витя Рассадин, Тарлаачыта Тарамбанда Себастьян тустубутунан кыайыыны быһа биэрдэ. Муслим Сайдулаева тренера разминкалыыр, растяжкалыыр. 57 килограммов. Давай, Муслим! Слава кэлбит, үөрүүтэ. Турцияны Россия кыайара саарбаҕа суох, ол иһин билигин Куба уонна Япония киирсэллэрин көрдүбүт. Иван Ярыгин. Турецкий борец Али Четыре! Четыре! 2010 года серебряный призер чемпионата Азии среди юниоров. Как всегда, Япония СССР спокойно врала. Тренер разминкалаах спортсмен. Финалга биһи уолтабыт тахсыбыттарын сөп. Хадара Түүтүрүн Расайны кэннэ халара улуйаһын финалга. Хас бире тахтар манна. Хахария буолдурар онна. Ираннары тукай кыйах тахы була. Ираннар бастырыня өтөрө бода хонон буланы. Расайны түүтүрүн тахты тахтар. Туруктырды. Ариан тахтара буолуйаһын абытын тахыбата дии. Ода финалга тахтар надо. Расайдин просто онна көбөрү түсүдү кит тагыста бала. Атмосфераны күрәхтиһи атмосфератын онтон финалга тахара болар. Тустуон надо болар. Оччо кэлэн барар. 101 тустуохта. На ковре вызываются борцы весовой категории до 65 кг. Ведут явки спортсменов Кубы. Уонна дьахайдаах Ариан, здорово. Ираны кытта тахсыах курдуккун да? Да, билбэт. Эрэнэбит, кэтэһэбит. Кубок бу турар. Соһуччу диэбит курдук Владимир Егоровы көрүстүм. Македонияҕа хидьэрэ буола диэбитим уолум манна баар эбит. Түүкүнэн. Хаттан эмискэ кэлдик диэбит курдук. Кэлбитим биир неделя урла. Банк кэннэ разы кэлбитим. Онтон блин баабын, онтон аски дьэрэ тохтарскыга стол. Онтон дальше сбор сборда романа то чемпионат Европы Рома. Хайдах Кубок мира буола турар диһанныгыт? Это еще иди, еще доктора атмосфера жесткой. Состав потын. А то хорок командалар ити докторын абакта ба лидердерин. А так еще еще состав был. А то основной уоттарын бремнире ба. Улан короче улин абактар ол диһан. Ариан Твиттерен аттан бэһэ ити Кубин солу алға шедекайда ити мен чемпионат мира тоқтага кайбыта. Молодежьтага. Ити олга кайтабын. От физически күстә Ариан Твиттерен аттан. Өссө күстә. Өссө күстә була. А то отага тыгыжабын. Шеде кайтлам. Ага жаны өрдүн бар. Саха фанаттары спорт таптаачыларга тугу баҕарыаҥ этэй? Баҕарыам этэ эрэлгитин сүтэрбэккэ балайдыгытыр. Бириэмэ кэлэр результат көрдөрүөхпүт эрэннэрэбин. Бары ситиһиилэри травмата оҕочойдук дьарыктан таһарылаах бол уонна үрдүк үрдүк кыайыылары. Боложа телефоным нөмерин сохранядаата кэлэн дьарыктанан баарар эбит биһиэхэ. Кроссфикка да? Бараммын дьарыктанам түшүдүк физика өттүнда. Үшө дьарыктана паалаппыта. Ютубка көрө, ити Ютубка тааратта. Ютубка уонна Инстаграмга бээр. Инстаграмга көрөччүм а. Дьарыкпын. Аллах үшө уотта дьарыктана жа буолла. Көҥүл тустууга кроссфит наада эбит да? Оннук То сенон то физикалаах булахтана альбаа баһарар физика. Оннук Дорооболорун көрөөччүлэр. Хайдах күрэхтэһии буола турарый? Короче, күрэхтэһии буола турар. Россия олох уверенный кыйны үстэ буолан үргүн үөрөбүт. Онно финалга я Көрөөччү миэстэтэ хайдаҕый? Эһэ санаҕа. Көрөөччү миэстэтэ барда анараа бар. Онто киһи көрөн баарбат, бу ититтэн олох көрөн бар. Дьэ аһылык айдаана. Кырдык аһылык кирсэн кирсэн правильное питание ыллым. Онно билин чэйдии барахпыт. Здорово, Кузя. Здорово. Манна пробка эбит. Хайдагара аспыт киһи. Күрэхтии таһыма олох үрдүк таһымҥа бар. Олох киһи көрөн астынар. Тэрээһин олох үрдүк үрдүк таһымҥа бара турар. Онно көрөөччү да элбэх, дьон барытын настроениялаах, үчүгэй. Элбэх билэр дьоммун көрүстүм. Наһаа үчүгэй. Россия Ираны кыайар. Кыайар, кыайар, кыайыаҕа. Бу тоххос саатый? НВК-ҕа да? Оппар усталлар эппэттэр. Камера жесткий. Үтүө күнүнэн биһиэхэ манна манна кэллэ Чокур Николаевич сибээс министерствотын холбуйааччы. Оттон мин манна билигин бу эппиэттээх министерство быһыытынан Иран хамаандатын кытта үлэлэһэ дьыбыт. Ол аата биһи ол дьоннору көрсөбүт, мол күрэхтэһиилэргэ кэлэллэрин барыларын хааччыйабыт. Туора вопростаах буоллахтарына быһаарсабыт. Уонна холобур куоракка эн тахсан ити биһи музейдарбытын ин көрүөхтэрин сөп. Онтон бу кэлбит ыалдьыттар олус диэн астыналлар. Бэттээхэй күрэхтэһии бара турар, үрдүк таһымнаах күрэхтэһиилэр буола тураллар. Маннык таһымнаах күрэхтэһиилэр олох тарбаха баттаналлар эбит, диэн астыналлар. Ити бэйэм хамаандабыттан Иран дьонун эттэххэ. Уонна онтон бэҕэһээ олус үчүгэй киирсии буолла. Ол Иран уонна Америка холбоһуктаах штаттар олох бииргэ барбыттарын бары көрбүт буолуохтааххыт. Оттон уонна Сибээс министиэристибэтин быһыытынан бу Саха көрдөрө компанияҕа махтаныам этэ. Үчүгэй баҕайы хас даҕаны камеранан устан аан дойду таһымнаах көрдөрүүлэри үлэлии сылдьаллар уонна журналистар бөҕө бу эһиги үлэлии сылдьаргытыгар олус үчүгэй. Маннык күрэхтэһиилэр бу саха дьонугар олус диэн туһалаахтар уонна туһалаах эрэ буолуохтара дуо? Бырааһынньык биһиэхэ бу барыта. Ол иһин манна бу кытта сылдьарбыттан, үлэлии сылдьарбытыттан биһи олус диэн үөрэбит. Уонна Саха сирин көрөөччүлэригэр, фанаттарыгар, спорт таптааччыларга тугу баҕарыан этэй бэйэҥ санааҥ? Онтон биллэн турар бырааһынньыкка кэлэн үөрүҥ-көтүҥ, дьоллоохтук сылдьыҥ. Биһи хамаандабытыгар Россия хамаандатыгар ыалдьын, биһи тустууктарбытыгар ыалдьыҥ. Оччоҕо уонна бір сомоҕолоһуу баар буолуохтаах, бары сомоҕолоһуоххайын уонна бу спорт диэн сомоҕолоһуу, патриотизм уонна ийэ дойдуга таптал диэн буолар. Онон барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Дьоллоох буолуҥ! Эбиэт бөҕөстөр эбиэттии олороллор, кубалар, Турциялар. Дьон аҕыйаата, финалы кэтэһэллэр, бары дьоннор эбиэттии бардылар быһыылаах. Табата, тустуу хайдаҕый? Кимиэхэ ыалдьаҕыный? Россияҕа. Россия командата уопсайынан ыалдьаҕын да? Онтон Виктор Рассадин ыалдьаҕын дуу? Аха. Билигин Виктор Рассадин тахсара буолуо дии, кыайар да? Ираниһа кытта киирсэр дии, кыайар да? Кыайы кыыртах барда. Аатын ким диэний? Айтал. Тустунан дьарыктанаан да? Аха. Хантан сылдьаҕын? Чурапчы бэйдэ. Чурапчыга дьарыктанаан да? Аха. Тренерин кимий? Петров Никита Сославич. Хас класскыный? Алтыс. Айта. А. Видеобун көрбүтүҥ да? Аха. Бэҕэһээҥҥи күнү? Бэҕэһээҥҥи Роман Дмитриев көрбүтүм. Айта. А. Маннык канал баара төһө үчүгэй дии саныыгын, туох дии саныыгын? Үчүгэй. А то мына билетини баҕдынага. Ютубuna киирэн көрдөргөр үчүгэй. Эн ютубка часто олороҕун да? Аха. Киэһэ Или хассыр демиэ дуо? Сыта дьапна олорон. Киэһэлик үөрэнэн кэлэн баран көрөр. Оттон дьонуҥ көрөллөр дуу, ийэлээх аҕаҥ көрөллөр дуу ютубу? Аҕам көрөр көстүүнү. Аҕар этэҕин боччоҕуна. Данилов Владимир Дмитриевичтэн Бэһэлэйдээх Болодьоттон биһиги аҕыйах тылылыахпыт. Бу күрэхтэһии хайдах бара турар эн санааҕар? Көрдөхпүнэ үчүгэйдик хаамай хатыһыылаахтык бара турар дьэ. Киһи үөбэтэ охтубат өттүттэн быраххыы бөҕө. Били команданай буолан команда чиэһигэр үчүгэйдик киирсэллэр эбит. Холобура ити бэһэ Иран уонна Америка киирсиитигэр бэҕэһээ алдьархай напряженнай киирсии буолла. Онно ираннар тэҥнэстилэр буолан хоттулар, балаһыанньаны быһыытынан хоттулар диэтилэр. Онон бу ираннары кытта биһиги Россия көрсөр быһыылаах финалга. Бу ветераннар олорор миэстэҕит хайдаҕый уопсайынан бу тэрээһиннэр эһигитини төһө чөдүк олордулар диэн аатыҥ? Это чугай бу манна бу место анаабыттара онно бу ааппыт хуруллан турар. Онда киирэн олорон бистибит пригласить баран. Мантан көстөрө үчүгэй. Эй, бу холо үһүс эрээттэ аһара үчүгэй. Туа үрдүк эгин. Холо бу хама первый такого хамына тимир диреген было. Алларатта. Үһүс эрээттэ маас ото үчүгэйдик көстөрө. Уонна биһиги уолаттарбыт Ариан Түүтүрин тустуутун туһунан кырата кэпсиигин да бэҕэһээ кэйбитин туһунан. Ат бэһэ бэһниэхпэр ити Куба киһи Кубалар биир хонугун эри индиэрэ кэлбиттэр. Онон академизацияны иликтэр эбит. Онон туһанан биһиги киһибит хотто. Уонна атын туох күрэхтэһиигэ Мин да саһаарбахтыбын Куба киһини хотонно кэһэйэн эбит Онтон Виктор Асадин бу эбеккенне киирсэ эмиэ кубинистын киирсэрди, иранистын киирсэрди. Онтон өчөдү киирсэ ханыгыный? Ата дьэ быһыргар дойдутугар үчүгэйдик киирсэрди. Ата дьэ бу Бары спорду таптааччыларга, көҥүл тустууга болельщиктарга, ыалдьааччыларга дьон барыгытыгар самое главное доруобуйаны барабын. Онтон ордук туох санаатабых. Мин успуорка ситиһиилэрим диэн төһүн улахан улаханнарын араартаатахпына аан дойдуга хэттэтэ чемпион буолан турабын ветеран тустууктарга. Биирдэ самбо тустууга алта төгүл нууча тустуутугар сылаадаҕа уонна икки төгүл призердаабытым холобура көҥүл тустууга уонна нууча тустуутугар сылаадаҕа иккис миэстэ буолуталаабытым. Онон мен бу тоҕус халлаан таҥараларын хаамай тапталлаах оҕолоробун дуу киһитэбин дуу холобура ол бары тоҕус халлаантан мен ол тоҕус төгүл бэстэн биэрэн тураллар хэттэтэ чөмпүйүөн иккитэ призер Бүтүн күнүнэн биһиги Аркадий Алексеевкин тыыннаах легендаттан аҕыйах тылы сиэхпит. Күрэхтэһии туһунан туох дии саныыгытый бэйэҕит санааҕыт? Бэйэм санаабарыттан улахан ситиһии уонна дьоҥҥо-сэргэ дуоһуйууну үөскүтүү улахан ситиһии буолар. Саха норуотугар спорт манныгы нүөмэрдээх тустуубут сайдыытыгар көмөлтө буоллар диэн бааһыналаахпын. Уоннаттан Сахабыт сирин баһылыга Айсен Сергеевич Николаев туруорсуутунан буолла диэн буолла. Ону үбү-харчыны харыстаабакка дьонун-сэргэтин туһугар Биһи барыбыт туһугар ыалдьааччы тустарыгар сахалар тустарыгар тэриллибит күрэхтэһиини улаханнык хайгыахха наада. Мен элбэх күрэхтэһиилэри судьуйалаабыт киһибин, комментатор быһыытынан 1964 сыллаахы бастакы биһиги триумфальнай сахалар кыайыыларыгар спортивнай комментатор буолан олорбут бастакы категориялаах информатор этим, аны хайҕал суругум баар. Ол гынан баран дьыалан туортал буолбатах. Мин диэн бу бэйэм профессиональнай спортивнай үлэһит буоларым быһыытынан бэйэм чэпчэки атлетиканан дьарыктаммыт киһибин. Уопсай дьоҥҥо-сэргэҕэ бу туохтан аһаа тупсаҕай оҥоһуулаах уонна сайдыылаах үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһиилэр киһини долгутар уонна дьоннор манан көрөн-истэн саха сирэ хайдарыгар баараллара күүһүрүө диибин. Сүрүн сорук оннук. Онон республикабыт дьаһалтата олох сөптөөх быһаарыныыланан бу үрдэ олохон күндү бырааһынньыкка кэлэн олоробун. Онно маннык бырааһынньыкка мин тиийэрим да хаарбах, сааһырдым. Бэйэ кэйэ сылдьыбатаҕым, ол дьиэбэр оппа кыартык табыллыбаппын. Ол гынан баран бүгүн көрөн маастарынан аҕай олоробун. Туоххаттан мин бааһынаам диэн саха эригэр тустуу хайдыан наада. Билигин да ити баастар тахха тураллар. Хайдара нар олимпийскай чемпион ох буоллугуттан мөлтүй ахсы курдук туттуу бар. Ону буоллаҕына мен Егор Афанасьевич Барыевка киирэ диэн этэн турардаахпын. Биһарый тренердэргэ улахан хайдах диэххэ кыратын баттааһын баар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ саха норуотугар наар олимпийскай чемпионнары ииттэххэ киһи буолуох курдук турук үөскээн хаалла. Ол арыы сыыһа диибин. Онон планкатын аллара түһэнэн биһи маннай Арассыыйа түһүлгэтин баһылыахпытын наада. Онтон бэйэтэ көстөн иһиэҕэ. Сүрүн сорук сыл диэн билигин Россия астааба киирэн улахан түһүлгэлэргэ тахха сорук турар. Ону хайдары биһиэнэ барыта олимпийскай призер буолбата, чемпион буолбата даҕаны тустуу мөлтөөн курдук өйдөбүл дьон ортотугар баралын мин улахан алҕас диэн алҕаһынан ааҕабын. Ону тренердэр үлэлииллэр. Оннук түбэлтэтигэр баҕар ол Байбап диэн Роман Дмитриев уонна Александр Иванов курдук дьоннор 100 сылга баар кэлиэхтэрэ уо. Оччоҕо тренер үлэтэ күөрэйбэтиэ тиийэр. Хайдах да бэлэмнээбит. Онон тиннэ сыыһа диэнибит. Онон бу планканы аллара түһэрэн, дьоммутун тренердэр үлэ чөхсүтэргэ кинилэрин санааларын көтөйүөххэ наада. Ото куруутун бэйэ олимпийскай чемпион да олимпийскай чемпион. Дьон оннук аныыллар. Онон ити сыыһа өйдөбүл. Онон тустуу федерация баҕаһынаабын диэн бэйэ хайдара тренердэр үлэлэрин үчүгэйдик көрүөххэ наада диэн. Бу кэнники туруктарынан хас да күрэхтэһиилэртэ көтүппэккэ кыра-кыралаан да буолла телевизорынан да бэйэм сылдьан да көрөбүн. Тустуубут сайдыыта наһаата суох. Онуота эдэр ыччаттарга ол туһаайыы тренердэртэн тутулуктаах диэн буолар буолан баран, ол биһиэхэ Дмитрий Петрович Коркин советскай кэм кэлбит улуу киһи буолла. Улуу киһи диэн элбэх булан табыллыбат. Биир эмэ киһи үйэ кэлэн ааһар буолла. Улуу тустааччыларбыт, Сахааччы курдук, Геннатурбут дьоннорбут ити мээнэ кэлэн ааспаттар. Ону олору булаттаан, олору сүтэримиэххэ наада. Билигин көрүҥ наһаа элбээн хаалла. Инньэ гынан буоллаҕа биирдиилээн дьону болҕомто тренердэр талааннаах дьону буллулар даҕаны, хайдаҕына гынан куоракка чугаһатан күрэхтэһиини элбэтиннэрэн иитиини күүһүрдүөххэ наада. Спорт диэн аҕыйах кэмҥэ кэлэн ааһар. Эдэр сэнэҕэрдэххэ, ол иһин буоллаҕына хара маҥнайгыттан оҕону сөпкө үөрэтэн күрэхтэһии быһыытыгар таһаатыгар бэйэтэ психологиялаах, хас биирдии спортсмен бэйэтэ тактикалаах, Ону таһынан бу техника көмөтүнэн уонна арый даҕаны медицинскэй хонтуруол мөлтөхтүк диэхэнибит. Биһиги наукабыт медицина хайдыан наада туһунан хаста да этэн турабын. Ол гынан баран медиктэргэ специалистэр суох дииллэр. Ону буоллаҕына мин хоть сөбүлэспэппин, тоҕо диэтэххэ баар күүһү хомуйан оннооҕор билигин кардиологтар улахан аан дойдуга таһымнаах ситиһиилэри оҥороллор. Олору билиилэрин-көрүүлэрин мунньан хаҕалаан баран, онтон хайдах гынаммыт ити бу түмүктээн үчүгэйдик медицинскэй спортивный медицина хайдыан наада. Урук бэйэбит кэмитиэр аатырбыт туту Алквиат Иванов салайан испитэ даҕаны хайдах бу кэнникинэн иһиллибэт буолан хаалла. Билии медицина таһыма үрдэ үрдүк, онон буолла науката уох бии хайдахта кыайан сайдыбаппыт. Онон науканы баһылаан билиҥҥи туттуллар ньымалары быраабыла уларыйа турар. Ону буоллаҕына билигин онно сөп түһэннэрэн оҕолору бэлэмнээн атыннык барыахтаах былыргы буолбатах. Ол быыһыгар биирдиилээн дьон хайаан даҕаны ханнары бааллар дьону үтэрмиэххэ наада. Саха хайаҕа бэт. Холобура бэйин 470 тыһыынча эбит диэн статистика көрдөрөр. Онтон дьахталларгын төҕөрөтөөн, кырдьаҕастаргын көҕөрөтөөн, бойобуой дьоммут диэн аҕыйах киһи хаалар. Ону буолла күрэхтэһии көрүҥ элбээн хаалла. Инньэ гынан ыһыллыы хайдары барар. Онон да бу тустууга анаан-минээн дьарыктаныга иһин биир республикабыт дьоно эһэргэтэ күрэхтиин быардын барыга илдьэ олоробут. Биһи дьоннор бу күрэхтэһии киирэллэрэ буоллар диэн. Онон хайыаххыный бастаан ону этэр инниттэн дьону сүдү бэлэмниэххэ наада. Тэ саха спорда туругуйдун, тустуу хаһан баара инникэй диа, ону билигин даҕаны бу салалтабыт урук даҕаны билигин даҕаны кыһамньытын уурбута бу күрэхтэһии көрдөһөр. Улахан бырааһынньык. Онон сахалары барыларын, саха дьон барыларын мин эҕэрдэлиибин. Бачча улуу бырааһынньык өтөрүнэн кэлэр дуһуохту, дьол биллибэт. Кэтэһэ хуп буолан баран син биир бу саха дьылҕатыгар улахан үөрүүнү аҕалар күрэхтэһии буолар. Ким да кыайдын. Уоннаттан баҕаһынаабыт Россия дьоно буолар быппытынан россияннар кыайдаллар диэн мин баҕаһынаабын түмүктүүбүт. Манна биир убай күн аайы убаһатын аҕалар. Бүгүн эмиэ аҕалбыт. Ханна баран хаалла? Билим баар, билэн аай баар этэ. Бу Уолтер Сиэҥ диэн хаалларан барда. Наһаа үчүгэй, киниэхэ махтал улахан. Бу сыа боҕото бүттүбүрүгүдьэ. Алроса Семита Вячеслав Рожин. Биһигини бу күн аайы убаһа этинэн күндүлүүр. Махтал. У меня стакан. Харым была. Билет этот. Телем де долларов. Красавчик. Бу доктора вот тренер вот. Хейо! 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 Япония дииллэр. Икки баалы биэрдиллэр. Болельщики из Якутии, но из многих других регионов Великой России. Я к чему это говорю? Дело в том, что вот до сих пор пальму первенства среди болельщиков, вот те, кто был в Иране, в Тегеране особенно, держат иранские болельщики. Но вы, конечно, соперники для них очень серьезные. Поздравляю вас! Счет 4-3. On the mat A, winner is Sasuke Takatani, Japan. On the mat A, Красавчик! Кайтери. Япония кайтаралла. Америка үс месте болла. Нужна! Хотим! Нужна! Ребята, аплодисменты друг другу! От организаторов нашего турнира. Лотерея, а точнее розыгрыш. Команда Ирана выиграла. Жарариян билен тахсар. Иван Садеги Мухаммед. Ата отабын тахарлар. Битем егисе. России чемпион мира зарубеж Сигаха. Kada папаха белектебиттерди инвалидтерге. Көрүнөрү. Красавчиктер, а? Мастер спорта. Конечно, это был разведывательный период, и мы уверены, что все решится во втором. А, пропустили, да? И запустили на чемпион. Красавчик, Али! Да, порадовал нас Арьян. Красавчик, Али! Сумел нанести во втором сокрушительный Папаха белектебиттерин беликтерге. Макс! Эй, зачем стойку делаешь, Кир? Виктора Рассадина, Казани Кязичека, призер чемпионата Ирана. Ну что ж, не зря наш борец носит такое имя, имя победителя Виктор. Поздравляем! The winner in the weight class under 65 kilograms, Rasaga Victor, Russia. Три схватки и три уверенных к этому Кубку мира. А сейчас четвертая схватка матча 70 килограммов. В красном трико будет выступать Давид Баев. Итила, тютринка, итила. Именно пресс-подход журналистар комментарийлары кэтэһэ сылдьыбыт буунурибат. Обладатель Кубка Чурапчы уолаттара. 2000 Красавчик! Селфи, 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 селфи. Селфи был. Уже хайдың да, Нюргена? Уже хайдың да? Красавчик. На опыте. Чагардеje. Конечно же, я не сказал своим спасибо большое своим тренерам, своим врачам. Просто сейчас пока эмоции переполняются. Оли, чуть-чуть забыл, можно сказать, я очень сильно извиняюсь. Это, конечно, победа пришла мне очень трудно благодаря моим тренерам. И благодаря нашим врачам, медицине, даже, можно сказать, поварам, вплоть, вплоть до массажистов ГФР. Маннык үлэлииллэр профессионаллар. Баттагош. Конечно. Атаҕын өлөрбүтэ дии, тоҕо Такахаши дьойдук киирсибэтэ дии. Атаки японец молодец дии Леня. Мен видите. Коля, Россия чемпион! Красавчик Ари, Алдесте. Привет. Тебя сама, иди сюда, иди. Вот. Забойщик, забойщик. Замбалат Ильич. Ребята, всех поздравляю. Командатын эҕэрдэлиир. Болельщиков. Алексей Сергеевич! Ladies and gentlemen, we start the official closing ceremony of the Доказали, что спорт номер один есть и будет. Михаил Геннадьевич Мамиашвили в ожидании своей очереди качания на руках. Лучшие! Лучшая сборная команда мира и самая гостеприимная республика Якутия. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Иван Иванович эҕэрдэлиибит. Уолаттарбыт кыайыыларынан уонна билигин уолаттарбытыгар өссө ханнык күрэхтэһиилэр кэтэһэбитий? То бу билигин биир нэдиэлэнэн Европа сборгар барыахтаахпыт. Адлерга. Онно бэлэмнэнэбит уонна чемпионат России, блин. Самый сыбы сорокут чемпионат России. Блин, срогун өссө баар пока после европейских игр булы. От игр. Бастатан туран бу тустуу быраанын билэхтээбит биһиги Ил Дархан Россия Сергеевичка бу тренердэр, тустууктар уонна ыалдьааччылар аатырыттан махталбын биллэрэбин. Уонна бу Саха сирин ыалдьааччылара маннык ыалдьааччылар Ираҥҥа уонна Турцияҕа бааллар диэтилэр. Бу сборнай тренердэрэ бары. Онон бу Сахабыт сирин ыалдьааччыларыгар куруук бу маннык күүскэ ыалдьан уолаттаргытын, спортсменнаргытын поддержкалаан уонна махталбытын биллэрэбит эмиэ фанаттарга. Ефремов Артем диэн Арианна Ивановна көрүстүбүт. Арианна Арианна кыайарыгар туох көмөлөстө дии саныыгыный? Оттон бэйэтэ кытаанах үчүгэй настройкалаах эрдэттэн сбортан кэлэригэр үрдээх үчүгдүк бэлэмнээх кэлбитэ. Эбэһээт кыайыахтаахпын диэн сирбэр дойдубар уоппар дьиэбэр диэн эбэһээт кыайабын диэн настройкалаах этэ. Миэхэ эрдэппитэ явно барыларын кыайабын. Киллэрдилэр эрэ явно кыайабын диэбитэ. Гынара вот мин тугу кэтэспитим. Такахашилыын киирсэрин кэтэспитим. Чемпион мираны кытта. Мин ону ол схватканы көрүөхпүн баҕарбытым. А так турорбут задачаларын барытын толордо 100%. А так инде тахар түгэнэ баара эбитэ буоллар эмиэ кыайыа этэ дьигинэн диибин. Билигин хаамыы пиигэр сылдьар. Билигин олох дьиэтигэр уотугар өссө дьоно көмөлөһөллөр. Уонна дьиэтигэр хоттороро олох табыллыбат диэн бэйэтэ бэйэтэ характера үрдээх ыарахан киһи. Кыйдым эрэ, ыллым эрэ ылабын диэн до конца киирсэр ытырсан туран. Бу кэнниттэн хүббэ бэһискэ сборга көтөр. Хүббэ бэһискэ дылы манна баар буолар кини. Онтон хүббэ бэһискэ эмиэ Сочига сборга ыҥыраллар. Оннорно сбордунан баран үгүдьэ онно харазы онно наар сылдьара буолуо билигин. Манна кэлбэтэ буола тоҕо диэтэргэр ытыа оһохтора уже билигин антах перекидкаҕа лидердары Дундугу кыайан, Садуллаевы кыайан уже фаворит. Угуевы кыйахпытын наада билигин. Россияҕа. Хами билиҥҥи сыала Россияны кыайарга диэн үчүгдүк дьарыктаах дьарыктана сылдьар. Билигин бу Кубок мира үчүгдүк киирсэ уверенность бөҕө киирдэ, билигин дальше үлэлиир. Сборга тиийэн дальше үлэлиэҕэ. А так Россияны кыайа диэн улахан эрэллээхпин. Ариан үрдээх боростуой киһи, үрдээх кыбыстыган. А так үрдээх сэмэй, добрай киһи. Оттон дальше уолбутугар эрэниэхэ. Уолга хараҕар уоттаах, желание баар. Хахан норуотун ааттатыаҕа диэн улахан улаханнык эрэниэхэйиҥ уолбутугар. Үчүгэйдик баҕа санаабытын этиэхэйиҥ Ариаҥҥа. Кэллим ээ кэллим. USA. Третье место на Кубке мира. Иран иккис миэстэ. Чемпионы Кубка мира! Дьэ, команда мечты, чемпионы эҕэрдэ! Эй, Коля, красавчик! Чемпионы мира! Россия! Россия! Команда, стали только команда! Опа! Раз, два, три. Дя, дя, Василий Сергеевич. Арда кайыннан. Көрдүм мин дұрылысты. Волонтер болды. Сүстен тахалар да. Пускай бәхті. Автограф бит Яша. Билин футболканы көдүрө. Бу футболканы розыгрыштык Ким ким баттааты кепсәре? А, Владислав Байцаев, ага. Байцаев, ага. Ага, бу О, ким эти? Манысы. Бу Юки Такакаши. Аршидап ба, Арсадин ба, Тютрин ба. Онна Аршидова Арсадин Байцаев, все. Он да блин, аяга ше, а ким Бонни Йоблес Родригес. Бонны неме да? Улакпына бака, кине атан бака. Бу футболканы розыгрыштык. Да. Олег Марковтан бу күрэхтэһии туһунан аяқ түмүк тыллар истиэхпит. Чө бакыртыяста, онтон бу күрэхтэһиигэ биһиги бэйэбит эмиэ чө баады күллээтибит. Ол курдук икки күнү толору биһиги көрөөччүлэрбитинэн көрдөрдүбүт, трагынан кэпсээтибит. Онон мин санаабар бу бу триумфка баппатах даҕаны дьоннор бары бу кубогы көрөннөр астыммыт буолуохтаахтар диэн эрэнэбин. Онон мин бу триумфка маннык элбэх киһи мустубутун көрө иликпин. Уонна маннык күүс курдук күүскэ бииргэ ыалдьыттартан олус астынным уонна сөхтүм. Бу кырдьык үчүгэй бу атмосфера буолла Кубок мираҕа. Онон кырдьыкты бу үчүгэй баайы спорт бырааһынньыга түмүктэнэн эрэр. Онон мин санаабар бу спорт бырааһынньыгын буолбутугар мин Ил Дархан главабытыгар махтаныахтаахпыт дии саныыбыт. Маннык үчүгэй тэрээһин буолбутугар, онно өссө даҕаны маннык тэрээһиннэр биһи куораппытыгар, республикабытыгар буола тураллара буолла. Кубок мира чемпионнарына Россия буолла. Иккис миэстэ Иран, үһүс миэстэ Америка. Күрэхтэһии тэҥҥэ түмүктэммитинэн Сахабыт сиригэр уруй-айхал уолаттарга Түтүрүҥҥэ, Рассадиҥҥа кыайыыны бэлэхтээбиккитин иһин барҕа махтал. Уонна спордунан дьарыктанын, спорду таптаан.